Feria secunda, infra hebdomadam quintam pasque. Salve, sum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Eces lexius sancti Evangeli, secundum Ioanem. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, cui abet mandata mea et servatea, ile est cui diligit mea, cui autem diligit mea, diligetur a patre meu, et ego diligam eum et manifestavo ei me ipsum. Dicit ei iudas non ile iscariotes, domine, et quid factum est, quia nobis manifestaturus est te ipsum, et non mundo. Respondit Iesus et dixit ei, si quis diligit me, sermonem meum servabit, et pater meus diliget eum, et ad eum veniemus et mansionem apud eum faciemus. Qui non diligit me, Sermones meus non servat et sermo quem auditis non est meus sed eius qui misit me patris Ec locutus un bobis apud vos manens Paraclitus autem spiritus sanctus quem mitet pater in nomine meo ile vos docebit omnia et sugeret vobis omnia quod dixi vobis Verbum Domini En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, El que acepta mis mandamientos y los guarda, ese me ama. Al que me ama, lo amará mi Padre, y yo también lo amaré y me revelaré a él. Le dijo Judas, no el Iscariote, Señor, ¿qué ha sucedido para que te reveles a nosotros y no al mundo? Respondió Jesús y le dijo, El que me ama, guardará mi palabra y mi Padre lo amará. Y vendremos a Él y haremos morada en Él. El que no me ama no guardará mis palabras. Y la palabra que estáis oyendo no es mía sino del Padre que me envió. Os he hablado de esto ahora que estoy a vuestro lado, pero el defensor, el Espíritu Santo que enviará el Padre en mi nombre, será quien os lo enseñe todo y os vaya recordando todo lo que os he dicho. Palabra del Señor. Χω έχοντα εν το λάσμο καητερών αυτά, εκείνος εστίν χω αγαπών με. Χω δε αγαπών με, αγαπεθέσαι τα υπό του Πατρός μου, καγό αγαπέσω αυτών, καϊ εμφανίσω αυτό εμ' αυτών. Λέγε για αυτό ο Ιούδα, ο χω Ισχαριώτε, κύριε, καϊ και γονεν χω τη με λέεις εμφανίτσαιν σε αυτών, καϊ ουχή το κόσμο. Απεκρίθε Ιησούς καΐ επέν αυτον «Εάντις άγαπαμε τόν λόγον μου τερέσει, καΐ ο Πατέρ μου αγαπέσεϊ αυτον, καΐ προς αυτον έλεουσόμεθα, καΐ μονέν παρά ουτο πόιεσόμεθα». «Χω μέ αγαπών με τούς λόγους μου ούτε ρέϊ, καΐ χω λόγος χον ακούετε ού κέστιν εμμός, αλλά του Πέμψαντος με αγαπων με τους λογους μου ουτε και ο λογος χον ακουετε ου κεστιν εμμος αλλα του πεμψαντος με πατρος tautale la leca humin par humin menon ho de paracletos, to pneuma to hagion ho pempsei ho pater en to onomati mu e keinos humas didaxei panta kai hypomnesei humas panta ha eipon humin ego ho logos tu kyriu Dominus vobiscum Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.